Vaatame, mikä samm on, nüüd hiilid ka või ole või? Kodarid on palju päiali. On jah. Sõbrad. Läheb matkale või? Spider-Man nagu meie, siin on vaja. Mis jalg ja ülad on nüüd? Ülad on normid, jalad on suht tuksis. Tule ühtmist jaa peale laiali. Aga ikkagi. Parklame. Sealt tuleme. Sealt tulime. Eile mingi paar, kuidas kinni ei kõda auto muidu. Vist auto saab kui visata. Nii et. Siis oli küll ahvatel, et ai, mis kui tart ära. Lebast. Lõpun elja. Ma olen ikkust teha siit. Ma lõpetan Vilniuse siit. Ja Priit, kui sina läheb, kui Rein Vilniuse läheb. Sina ikka pead edasi. Varssavis või? Tonni siit, ma olen Tonni pitsilust. Kui karjus. Kui kaar. Juta ka muretsukse. Nii, jah, ei tea. Õhtu tervistan, siis ütlen ikka, et on jääda laadu käsi ja kõik on normis. See on väga hea. Ja rohkem on midagi ei võtta. Kõrde metsas pasalad käin. Kordagi. Metsas külmikul. Mis kohad siis? No ikkagi... Kui käimnad on nende keekimispatsi kõrval. Seal ja siis selle saksuse poolt ainult täna omikul kuridi veega veetses käia. See oli tõenäe luksus. Tere! Tuli Rauna, otsime Raunat alguses, panime valesti mingi oli teekohast. Siis sealt läks mingi tunnika kaotsi ülevalt. Leidsime Rauna üles, panime Raunaga edasi. Sealt panime mingi ränga tempo peale ja otsime õhtuks laagri paika. Ma ei tea, palju siis tehtud sai. Järgime jälle Raunaga, kuue paiku. Arto ja Otto tulid Narva Jõesus paast, kus nad vähemal lõgastamas käisid. Oma jalgu ravimas. Siis jõudsid, võtsid Rauno peale. Kirstin ja Hendi võid ka. Andisid mulle mingi vett ja ärki. Siis ma olin üksi tolle päeva lõpuni. Jäin laagrisse. Ja oli veel rahvas. Mingid ratturid, kes ka tassid seda mingi kolm päeva ära teha. Ja siis... Ossi ka liian. Võibolla lähe vaja, täpa kui võiks. Jah, too kui kuradi Raunoga olime, aegviidu lähedal, no super koht. Ja seal olid need mingid jalgratamatkerid ka. Ja siis see oli seal mingi kuradi 10-11 vajal mingid vennad lõnusid pulti. Arvus kolme autoga tüm põhjas, lõugavad, okei, reede, lagi. Ja siis kuradi midagi jaurasid seal, siis tulid rääkida meiega. Me pidime Raunoga magama, siis teed väiksid tergid. Nad arvasid, et mul on peded. Ja siis enamigi rääksid seal lõkki, et lähe olen pedele pesse. Ja siis oli veits hirm, et saame kuradi ise niimoodi kuradi tuppa, et ise olen magamiskotsid. Vastu telk ülema. Kuradi ossid jaurasid seal.
siis kuradi panin minema nä. Nelja panin minema mingi jätsin mu taara sinna ja mingi rööks, et oh, lähme kuradi aeg viitu paremale peole. Ja siis ja siis oli toobe, kus Rauno nagu ära viidi. See oli ühes laagris, panin üksi päev otsa ära. Ja siis oli nii, et panin mööda. Ja panin edasi kogemata 7 kilti sellest magamiskohast. Ja siis tuli vastu mingi rattaga naine. Küsin kaugel on see koht. Ja panin 7 kilti tagasi. Tavai, panen. Et ei viitsi elu sees. Ma mõtlesin, et tavai, ma loobun ära. Tavapäeva ossin, sohkid ossin. Muu on suht kokku laenatud. Priimus, Eibilt, Kott, Maisolt, Telk, Otto andis, aga Otto andis Jürgen. Jürgen andis Kaspar Kala. Kuule, aga mis on kaast ühin, tema hakkan inne endale sindi. Kõik sellega jää, mul hakkas eile õhtul igal. Peab kuu aega pärast keskus, sul on juba tühinud. Kuna me olime Henriga ainult pool päeva, siis ega see erilist panni meile ka isegi see pool päeva ei pakkunud. Aga ei tea, igavad teed olid ja kavatsen olla täpselt nii palju kui viitsin. Vesi ei kee. Nüüd peaks küll keema. Ei kee. Ei kee. Aga kohe läheb keema. Aga nii piisab seda võtta. Kõrg, ma olen igakord selle kaanesid maha löönud võimalt. No võt, tuleb mees viiendal päeval ja hakkab õpetama. No ega piinlik. Isa. Jah. Seda vanakordi Kaitseliidu venna, peadki teama sellist asja. Kaitseliidu kui ühe korra meid korna aastal. Aga ikka meenuvad metsalaagrid ja kevatorme ja mis rõistel parima mõnest selle. Korralik päris. See ikka peab mingi nippe aga oma raamat tegema. Marko Maisu õpetas, et alus püsib peab teistpidi keerama. See vaata õmblus nagu väljapoole, siis on palju mugavam. Mul ei jäänud nii tule. Uks eristus mul laupäeval. Ma olin mures. Ütles, et ei ole nõus jätkama enam. Ja nii hulli on. Tegu, ma tahtsin lihtsalt näha, kuidas asi käib. Tahtsin luksega kaasast käia selle retke. Siia on päris lõbus on. Aga ma ei tea, kus mul lõpuni jõudnud aga käia. See pärast ma tahan ka teised inimesed ka nüüd, kes mida vaatavad ja näevad seda. Tulge ikkagi kohale. Nautige luksu seltskonda. Ka praegu on ta rõõmus, aga ma ei tea, kauaks ta jätkub. Tuleme siin Raplama metsadavale hetkel ja minna on veel laupäevani. 187 kilti. Kui Iklas on lõppunud. Kellegi on viitsimist ja aega, siis olete rohkem kui oodatud mul seltsi ja läheb mul aeg kiiremini ja saate teie väike värsket õhku ja paar villigi alale ja vagi.